Umboðsmaður Alþingis telur að dómsmálaráðherra hafi gert sekur samráðsleysi í ákvörðunum að vopna lögreglu rafbyssum. Dómsmálaráðherra ósammála að þurft hefði að ræða máli fyrst í ríkisstjórn og segist að ekki hafa áhrif á stöðu sína. Svissneski bankinn Credit Suisse lækkaði tæpan fjórðung á mörkuðum í dag og þrýst á stjórnvöld að grípa inn í. Greinandi segir bankann of stóran til að falla og því sé þrýstingur á Seðlabanka að bregðast við. Seinfærir foreldrar mæta miklum fordómum að mati sérfræðings. Dæmi eru að konu með þroskaskerðingu séu gefin lyf án þeirra vitundar til að koma í veg fyrir þungun. 12 ár eru í dag frá því borgarastyrjöld braust út í Sýrlandi. Forseti Sýrlands nýtti daginn í fund með Rússlands forseta og lýsti fullum stuðningi við innrásarstríð Rússa í Úkraínu. Foreldrar leita allra leiða til að brúa bilið á milli fæðingarorlofs og leikskóla. Mörg þurfa að minnka við sig í vinnu eða fá aðstoð hjá ættingjum. Komið sæl. Vinnubrögð dómsmálaráðherra við breytingar og reglugerðum rafbyssu standast ekki kröfur vandaða stjórnsýsluhætti. Þetta segir umboðsmaður Alþingis. Dómsmálaráðherra hafi ekki virt þá ósk forsætisráðherra að málið yrði fyrst rætt í ríkisstjórn. Jón Gunnarsson dómsmálaráðherra greindi frá áformum sínum að rafbyssu væða lögregluna í aðsendri grein í Morgunblaðinu í lok desember. Forsætisráðherra sagði þá nauðsynlegt að ræða málið fyrst í ríkisstjórn og á Alþingi. Sama dag undirritaði Jón reglugerð rafbyssurnar. Tveimur vikum síðar var málið fyrst rætt á ríkisstjórnarfundi og reglugerðin tók gildi án þess að vera rætt á þingi. Hvers vegna barst þetta ekki fyrst undir ríkisstjórn áður en þú undirritaði reglugerðina? Ég tel þetta ekki hafa verið þannig málefni að ég hefði þurft að bera það upp í ríkisstjórn. Þetta í mínum huga ekki stór ákvörðun eða stór breyting frá þeim reglum sem þegar gildu. Í svari forsætisráðherra til umboðsmann segir hún að rafvopnavæðing lögreglu feli í sér áherslu breytingu og því hafi hún óskað sérstaklega eftir því að dómsmálaráðherra gerði grein fyrir málinu í ríkisstjórn. Því lítur umboðsmaður svo á að ákvörðun dómsmálaráðherra hafi verið mikilvægt stjórnarmálefni sem eigi að ræða á ríkisstjórnarfundi. Í því samhengi vísar hann í niðurstöðu landsdóms sekt Geirs H. Haarde. Er þér stætt sem dómsmálaráðherra eftir þetta? Já, hann nú ekki að dæma mig í þeim efnum og ég verð nú að segja að það ansi langseilst að bera þetta saman við það að ráðherra, forsætisráðherra var á sínu tíma sakaði fyrir að taka ekki upp á vettvangi ríkisstjórnar bankahrun sem var að verða á Íslandi og kannski það nú þannig að þetta sé nokkuð gildislaðu og þess vegna sé ég svolítið hissa þessari vegferð umboðsmanns. En ertu eitthvað í huga stöðuna sem ráðherra, dómsmálaráðherra? Á grundvelli þessa máls? Nei, alls ekki. Og meira af dómsmálaráðherra því atkvæðagreiðsla útlendingafrumvarp hans stendur nú yfir á Alþingi. Höskuldur Kári Skram, fréttamaður, á Alþingi. Ja, hvenær gert ráð fyrir Höskuldur Kári að henni ljúki? Já, þetta mun standa eitthvað fram á kvöld. Þetta tafðist aðeins því þingmenn nýttu fyrsta hálftíman til að ræða Lindarhvolsmálið svo kallaða. Atkvæðagreiðslan sjálf hófst svo fyrir rétt rúmum klukkutíma og nú eru þingmenn að greiða atkvæðum breytingartillögur við frumvarpið sem skipta tugum. Þannig að þetta mun taka sinn tíma. En málið umdeilt, það hefur komið fram og það mátti líka greina það nokkuð augljóslega þegar þingmenn gerðu grein fyrir sinni afstöðu við upphaf atkvæðagreiðslunnar í dag. Það búið að reyna hér ítrekað í nokkur ár að gera breytingar á útlendingalögum. Aðstæður hafa breyst mjög mikið á þessum tíma og í dag stöndum við frammi fyrir fordæmalausum vanda eða kemur að því að taka á móti öllum sem að leita hér til okkar sem flóttamenn og leita hér eftir vend. Þetta mál innsiglar þá afstöðu sem að ég er svo sem haft lengi sem að þessi ríkisstjórn fjandsamleg flóttafólki. Það var senda skilaboð að fólk skuli koma sér úr landi, ellegar býði því að vera sett á götuna, án aðstoðar og án aðgangs að lágmarks þjónustu. Við erum að gera rétt með því að segja já í dag. Það búið að vinna málið gríðarlega vel, miklu betur og lengur heldur nokkurt annað mál sem ég hef komið að í þessu þingi. Þetta mál vont og það skilar ekki því sem það á að skila.
Já, málið er vissulega umdeilt. Ungliðahreyfing Vinstri grænna hefur til að mynda skorað á þingmenn að fella frumvarpið og það gera líka samtökin No Borders sem boðuðu til mótmælafundar hér fyrir framan Alþingishúsið nú síðdegis. Við ræddum við nokkrar mótmælendur og við skulum heyra hvað þeir höfðu að segja. Þetta bara mannvonska og ómannulegt og það búið að, ég trú ekki að þurfum að mótmæla þessu svona oft. Bara mótmæla ómannulegri stefnu ríkisstjórnarinni í útlendingamálum. Please give us a chance, we are a good people, we are living here like a peaceful life and please help us. Ég með smá áminningur til Katrínu Jakobsdóttur. Þegar UNICEF og Rauði krossinn biðja okkur að hlusta, þá ástæða til að hlusta. UNICEF og Rauði krossinn hafa formdæmt frumvarpið. Ég bara vil spyrja Katrínu, hvers vegna skiptir ekki máli að hlusta lengur? Já, þetta voru mótmælendur hér fyrir framan Alþingishúsið fyrir í dag. Atkvæðagreiðslan stendur enn yfir og við munum að sjálfsögðu flytja fréttir af því leið og niðurstaðan liggur fyrir. Og svo við munum fjallum þetta máli í 10 fréttum í kvöld. Jóhanna. Takk fyrir þetta, Höskuldur Kári. Þú stendur að sjálfsögðu vaktina á Alþingi. Við snúum okkur þá að öðrum. Því verðbréfa vísitölur féllu allstaðar í dag og í Bretlandi varð verðfallið það mesta í rúmt ár. Virði hlutabréfa í svissneska bankanum Credit Suisse féll 24% í dag og líkir hagfræðingur vandræðum bankans við fall Lehman Brothers í upphafi fjármálakreppunar 2008. Gengi bréfa í Credit Suisse næststærsta banka Sviss byrjaði að lækka í gær af ótta við slæm áhrif af falli tveggja bandarískra banka dagana á undan. Stjórnarformaður Landsbanka Saudi-Arabíu, stærsta hluthafa Credit Suisse, tilkynnti í morgun að ekki yrði veitt meira fé í bankan. Þó að stjórnarformaður bankans fullyrti að efnahagurinn væri sterkur, hrundi verðið á bréfunum við þetta. Lækkaði mest 30% áður en lækkunin gekk til baka að hluta og var 24% þegar við skiptum lauk. Vel flestir bankar í Evrópu og Bandaríkjunum hafa fallið í verði í dag. Credit Suisse hefur gengið í gegnum mikinn öldudal undanfarið ár. Verðið hefur lækkað mikið og nú aðeins þriðjungur af því sem það var fyrir ári. Í október var tilkynnt mikla endurskipulagningu á rekstrinum en það virðist ekki hafa dugað til. Þessi banki margfalt stærri og með meiri alþjóðlega þýðingu en hinir nýföllnu bandarísku bankar. Die Credit Suisse sei zu groß zu scheitern. Das lässt an den Finanzmärkten erneut die Alarmglocken schrillen und sorgt für dramatische Verluste. Hagfræðingurinn Nouriel Roubini sagði í viðtali við Bloomberg í morgun að vandræði svissneska bankans væru eins konar Lehman stund fyrir markaði í Evrópu og víðar og vísaði þá í fall fjárfestingabankans Lehman Brothers 2008 sem kom fjármálakreppunni af stað. Stjórnvöld og seðlabankar í Evrópu og Bandaríkjunum fylgjast grannt með stöðunni. Das erhöht den Druck auf die Notenbanken. Morgen tagt die EZB. Die Notenbank wird sich zu dieser Krise äußern müssen. Ef ekki tekst að koma á laggirnar innlendri smágreiðslumiðlun á næstu vikum, eru stjórnvöld reiðubúin til þess að setja lög til að koma ná. Að mati Seðlabankans snýst hún meðan annars þjóðaröryggi. Og yfir 90% innlendrar greiðslumiðlunar fara fram með greiðslukortum Visa og Mastercard. Mjög margir eiga í daglegum samskiptum við hinn erlendu greiðslukortafyrirtæki. Til dæmis eins og ég hér í dag að reyna að kaupa í kvöldmatinn, en það ekkert netsamband við útlönd. Því fer greiðslan ekki í gegn og ég verð að borða leifarnar frá því í gærkvöld. Gunnar Jakobsson, vara seðlabankastjóri, segir að tvær leiðir séu í boði til að setja á stofn óháða innlenda smágreiðslulaust. Seðlabankinn, lánastofnanir og reiknistofa bankanna vinni sameiginlega að því að koma upp grunn innviðum slíkrar miðlunar. Hinn valkosturinn að við vinnum með stjórnvöldum að því að skoða hvers konar löggjöf þarf að setja til þess að þetta geti átt sér stað. Gunnar bendir á að aðstæður séu breyttar í heiminum, hann nefnir stríðið í Úkraínu, sífældar árásir á netinu og sæstrengina sem liggja milli Íslands og umheimsins. Með því að setja á stofn innlenda smágreiðslumiðlun megi tryggja þjóðaröryggi sem sé mikilvægast en einnig auka hagkvæmni. Með því að nota ekki erlenda innviði til þess að millifæra af bankareikningi einstaklinga og fyrirtækja þeir eru að kaupa verslun og þjónustu og þannig að þurfi ekki að fara heilan snúning yfir á greiðslukorta innviði Master og Visa sem eru í útlöndum.
Umhverfisráðherra segir koma á óvart að orkufyrirtækin kvart undan aðgerðaleysi stjórnvalda í orkumálum því núverandi ríkisstjórn hafi gert meira en nokkur önnur í langan tíma. Hann segir komin tíma á að fólk hætti að kvarta og fari að vinna saman. Ársfundur Samorku var haldinn í dag undir yfirskriftinni Tengjum við tækifærin. Samorka eru samtök orku og veitufyrirtækja á Íslandi og skilaboðin ríma við aðra fundi í orkugeiranum upp á síðkastið. Orkuskiptin séu framundan og þau kalla á umbyltingu innviða og umfangsmiklar fjárfestingar. Samorka segir að stórefla þurfi flutnings- og dreifikerfi raforku allt land og það vanti fjárfestingar í flutnings- og dreifikerfi vegna fullra orkuskipta án rafeldsneytisframleiðslu fyrir 120 til 180 milljarða. Samfélagið er á fleygi ferð í orkuskiptum og það er jákvætt og það er fyrirtækjanna og stjórnvalda að svara þessu kalli og þetta samspil mun vonandi skila okkur á áfangastað. Ertu bjartsýnn á að þessu kalli verði svarað? Ég leið mér að vera bjartsýnn, já. Þetta er alveg höfuð markmið íslenska stjórnvalda. Og Finnur segir að endurskoða verði umgjörðarammaáætlunar enda afgreiðsla virkjanakosta háð pólitískum straumum. Og meðan að rammaáætlun er að þá er orkuveitugeirinn eða orkugeirinn sem er í orkuöfluninni sérstaklega eina atvinnugreinin á Íslandi þar sem öll verkefni eru tekin sérstaklega í gegnum þingi. Og stjórnvöld fá sömu skilaboð frá Landsvirkjun og Iðnþingi í síðustu viku að fylgja markmiðum sínum og standa við þau. Raforkan sé uppseld og eftirspurn hafi aldrei verið meiri. Hver eru þín viðbrögð? Þetta kemur nokkuð óvart að heyrandi frá þessum hópi vegna þess að við þessi ríkisstjórn hefur gert meira heldur en ríkisstjórnir undanfarna áratuga eða allavega áratugar. Þetta er stórt verkefni og það er svolítið komið tíma á að menn svona hætti að fara að kvarta og fari bara hver og einn að reyna að vinna saman að þessu mikilvæga markmiði okkar í loftslagsmálum. Ráðherra segir enga nýja stöðu komna upp en þing og ríkisstjórn hafi rofið kyrrstöðu í þessum efnum. Markmiðin séu háleit og metnaðarfull og aðgerða áætlun í loftslagsmálum séu vel ígrunduð. Það liggur fyrir við námis aldrei nema með samvinnu og allir aðeins, ekki síst atvinnulífið, taki virkan þátt. Það er útbreitt skoðun að seinfært fólk ætti ekki að eignast börn, þetta segir sérfræðingur í málefnum fatlaðs fólks. Dæmi eru að konum með þroskaskerðingu séu gefnir hormónar án þeirra vitundar til að stöðva blæðingar og koma í veg fyrir þungun. Í kveik í gær var rætt við ungar mann sem ólst upp hjá seinfærum foreldrum. Þau mættu miklum fordómum þeim von var á drengnum fyrir 20 árum, fullyrt var að hann myndi erfa fötlun foreldra sinna og þau voru kvött til að gefa drengin frá sér. Sérfræðingur hjá Þroskahjálp segir þessi viðhorf lifa enn í dag. Maður sér það að það eru mjög margir sem óttast afskipti kerfisins. Áður þekktist að gera ófrjósemisaðgerðir á fólki með greindarskerðingar, gjarnan án þeirra vitundar. Inga segir að nú sé aðra leiði notaðar til að hafa áhrif á frjósemi fólks, oft án þess að það viti af því. Maður veit af því að fólk sem býr í búsetu þjónustu eða á sambýlum að það er oft sett á hormónalyf eða getnaðarvarnalyf til þess að koma í veg fyrir þungun eða til þess að koma í veg fyrir blæðingar til þess að einfalda starfsfólki í lífið. Inga segir að fordómar gagnvart seinfærum foreldrum birtist á ýmsan hátt. Ónærgætnar spurningar, það voru efast hæfni þeirra, mikið svona stjórnsemi og ekki vera að leifa fólki að ala upp börnin sín sjálf eða að taka ákvarðanir sjálft. Við erum með dæmi það að seinfærum feðrum hafi verið beinlínis bannað að mæta í mæðravend vegna þess að þeir voru ekki taldir eiga neitt erindi. Og önnur birtingamynd fordómana er að þeim eigi ekki verða á í uppeldishlutverkinu. Að það sé einhvern veginn alltaf verið svona með þetta arnar auga að fylgjast með og í rauninni að vera að bíða eftir að misti í sig. Fáum við þig að Þroskahjálp eða þessi fóldra að heyra þau við þorfa að fólk í þessa stöð ætti ekki að eignast börn? Já, alveg 100%. Það er bara mjög útbreytt viðþorf. Forseti Sýrlands ítrekaði fullan stuðning við innrásarstríð Rússa í Úkraínu á fundi með Rússlandsforseta í Moskvu í dag. Fundin ber upp á sama dag og borgarastríð hófst í Sýrlandi fyrir 12 árum. Þúsundir sýrlendinga í Idlib í norðvesturhluta Sýrlands efndu til mótmæla í dag og krafan er svo sama og fyrir 12 árum. Kalam, samt 12 sinna amma yitraddad, la ma min salih, thawra mustamirra hatta isqat bashar al-Asad al-mujrim wa muhasabtu. Í janúar 2011 hófust mótmæli í Sýrlandi í tengslum við hið svokallaða arabíska vor. En 15. mars sama ár náðu þau nýjum hæðum eftir að táningsdrengir voru pyntaðir fyrir að spreyja slagorð gegn forsetanum á veggi í borginni Dera. Mótmælin þróuðust yfir í byltingu sem var barinn niður með hörku af stjórnvöldum.
Hernum var beitt gegn almennum borgurum, mótmælendur vopnavæddust og ávarskollinn borgarastyrjöld. Rúmur mánuður er síðan stórir jarðskjálftar riðu yfir í norðurhluta Sýrlands og gerðu ástandið enn verra. Ólöf, forseti Sýrlands hefur nú ekki átt marga bandamenn en hann á vísanstöðningi við Vladimir Putin. Já, alveg rétt. Hann hefur verið svona hálfgerður útlegi á alþjóðasviðinu fyrir ásakanir stríðsglæpi og voðaverk gegn sinni eigin þjóð í þessu borgarastríði. Mm. En Putin, Rússlandsforseti, er sannarlega einn af hans allra helstu bandamönnum og hefur stutt rækilega við hann í stríðinu sjálfu, til dæmis 2015 þegar þetta var að fara að líta frekar illa út fyrir Assad, þá var búin að missa risastórt landsvæði, þá snerist það allt saman við þegar rússar hófu beina íhlutun með loftárásum. Og það segir líka sína sögu að Assad hafi valið akkurat þennan dag til þess að fara í heimsókn til Moskvu. Við skulum heyra eins hvað Assad sagði við Putin í dag. أريد أن أستغل هذه الزيارة الأولى لي بعد بدء الحرب في أوكرانيا لأجدد موقفنا الثابت في دعم الموقف السوري من هذه الحرب ضد النازية القديمة الجديدة موقفنا لا ينطلق اليوم من الصداقة القوية بيننا ولا من الوفاء لمواقف سوريا تجاهنا وإنما من حاجة العالم اليوم لإعادة التوازن له وإلا سيذهب العالم باتجاه الانفجار والدمار Já, Ólöf, í dag er liðin 12 ár frá þessum degi sem markar upphaf stríðsins. Er ennþá barist í Sýrlandi á hverjum degi? Það við getum ekki sagt að stríðinu sé lokið. Það er sannarlega ennþá í gangi, þó það séu kannski ekki mikil átök og jafn tíð eins og til dæmis 2015 þegar þetta stríð var í fréttum nánast á hverjum einasta degi. En málið náttúrulega langt frá því að vera leyst og Sýrland, þetta stóra land, það svolítið eins og bútasaumst teppi. Það ennþá Assad og hans ríkisstjórnræður yfir ákveðnum hluta, kúrtar og þeirra bandamenn einum hluta og svo eru uppreisnamennirnir sem eru hópar sem eru andsnúnir stjórnvöldum í Sýrlandi. Þannig að það sér ekkit fyrir endan á þessum átökum yfir höfuð? Nei, alls ekki og staðan bara vestnar og vestnar eiginlega og sérstaklega með þessum stóru skjálftum fyrir rúmum mánuði. Já. Og það ekkert engin laust komin heldur hvað að gera fyrir allt þetta fólk sem að þessi miljónir sem að hálf þjóðin sem að hefur mist heimili sín og á ekki afturkvæmt. Þetta bara, það erfitt að sjá fyrir endan á þessu blessaða stríði. Og engin veit hvernig fer. Nei. Ólöf Ragnarsdóttir, takk kærlega fyrir þetta. Og við förum að svo sannarlega allt öðru því margir foreldrar neyðast til að minnka við sig vinnu eða þykja hjálp frá ömmum og öfum og meðan ekki fæst pláss í leikskóla. Allra úrræða leitað en það virðist vera fátt svör. Skráningar í leikskóla í Reykjavík hófust í gær. Í fyrstu innritunarhrinunni fá tæplega 1200 börn pláss í borgarreknum leikskólum og 300-400 í einkareknum leikskólum. Þá sitja eftir 500 börn á biðlista. Foreldrar geta sótt opna leikskólan hjá félagasamtökunum MEM tvisvar í viku. Þar hægt að sækja félagskap, leika, syngja og fá fræðslu. Fjölmargir foreldrar sem sækja MEM bíða eftir leikskólaplássi fyrir börnin sín. Ég sem sagt með 3 börn og þessi mín yngsta 20 mánaða. Hún ekki komin með leikskólapláss og ennþá heima. Já, ég ákvað eignast badn frekar seint á ævinni, þannig að ég ákvaða fyrirfram að vera með henni bara fyrstu 2 ár. Emil sem sagt einsás og ég fór svolítið óhefbundar leiðir að eignast að hann. Hann getur mig gjafasæði þannig ég alveg ein með hann. Til hvaða ráða hafið þurft að grípa við þessa stafs? Bara ömmurnar. Það hafið þurft að skiptast á að passa fyrir okkur og svo þurft ég bara að minnka við mig í vinnunni og maður minn líka. Ég frekar heppið með vinnuveitanda að ég fengi að vinna heiman síðan í október, bara í hlutastarfi. Þannig að ég komið með, ég búin að brúa bili fram í ágúst september. Hún röðnúmer 78 og 85 og hún eins og hálsa á svona. Þannig að líklega þarf ég örglega vera með henni til næsta áramóta. Ég sótt alveg um á ungbarnaleikskólum líka og bara dagmömmu listatir alveg sprungnir og
og er að bara mjög, já, og svo kemst hún örugglega ekki inn þar sem bróðir hennar er af því það svo langur biðlisti þar og hún fer bara aftur og aftar í röðina og hún að reyna að sækja forgang, fekk höfnun. Sem einstæðar foreldri þá því miður engin forgangur og biðlistin hann yfir 100 á öllum biðlistum og ég búin að sækja þá 5 leikskóla sem ég má sækja Já, og þessu næst, Sigríður Dögg, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Já, við ætlum að ræða versnandi líðan ungmenna og ábyrgð samfélagsins í ljósi niðurstaðan og nýrri rannsók sem sagt á frá ég í fréttatímunum í gær. En við fræðumst líka miklar framfæri sem hafa verið í þróun frumu og genameðferða á undanförnum árum og hvernig heilbrigðiskerfi geta mætt auknum kostnaði sem af þeim hlýst. Svo lítum við inn á sýningu á nýjum verkum Hallgríms Helgasonar sem nefnist hópmynd af sjálfi. Takk fyrir þetta Sigríður Dögg Auðunsdóttir og við ætlum hins vegar að gá til veðurs. Á morgun þá verður svipa veður var í dag, það norðlæg átt og vindstrengir með austur og suðurströndinni, en annars fremur hægur vindur, léttskýjað mestallt land, en stöku él á norðausturlandi og úrkomi meira þar annað kvöld. Það verður áfram kalt í veðri, en það Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Bikarvikan í handbolta hófst í Laugardalshöll nú síðdegis, fyrir undanúrslitaleikur kvenna stendur nú yfir og við verðum í beinni úr höllinni. Arnar Þór Viðarsson valdi í dag leikmannahóp karlalandsliðsins í fótbolta fyrir fyrstu leikina í undankeppni EM. Albert Guðmundsson var ekki valinn og leikjahæsti leikmaður liðsins ekki heldur. Og normaðurinn Erling Haaland varði í gær þriðji í sögunum til að skora 5 mörk í einum leik í meistaradeildinni. Hann setti leið slatta af metum. Íþróttir hér eftir andartak. Já, og við ætlum þá að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Umboðsmaður Alþingis telur að dómsmálaráðherra hafi gert sekur samráðsleysi í ákvörðunum að vopna lögreglu rafbyssum. Dómsmálaráðherra ósammála að þurft hefði að ræða málið fyrst í ríkisstjórn og segist að ekki hafa áhrif á stöðu sína. Svissneski bankinn Credit Suisse lækkaði tæpan fjórðung á mörkuðum í dag og þrýst á stjórnvöld í að grípa inn í. Greinandi segir bankan of stóran til að falla og því sé þrýstingur á Seðlabanka bregðast við. Seinfærir foreldrar mæta miklum fordómum að mati sérfræðings. Dæmi að konur með þroskaskerðingu séu gefin lyf án þeirra vitundar til að koma í veg fyrir þungun. 12 ár eru í dag frá því borgarastyrjöld braust út í Sýrlandi. Forseti Sýrlands nýtti daginn í fund með Rússlandsforseta og lýsti fullum stuðningi við innrásarstríð Rússa í Úkraínu. Foreldrar leita allra ráða til að brúa bilið á milli fæðingarorlofs og leikskóla. Mörg þurfa að minnka við sig í vinnu eða fá aðstoð hjá ættingjum. Þá þessum fréttum að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og svo það Kastljós. Það næst fréttir hjá okkur í sjónvarp og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is hann uppfærður allan sólarhringinn. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, við þakkum ykkur samfylgdina það sem afir þessum degi verið sæl.